Marhite-hite goarni de bata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon din na Tuhan Jehova. Lehonok ku Tuhamu roha nai baru dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu siat daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna. Ahu rumah bahesa asamar parange hamu di bagasan akka patiku. Akka hupupe radotan muna jala patopaon muna do. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami. Hodo manodangi jala mengajari rohani akkana persea di hatam. Marhite-hite to di perbadia. Saya buhai marohanami asatore parohanami marhite-hite to demi. Asato tonggok dame rohanami makalason hagogoon nai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Mared de mahita. Tatangion mapatik ni debata di minggu tasadarion ima Yohanes 14 ayat 26 songonon maridok disi. Alai anggo pangodiani ima tod di perbadia sisuruon ni amai marhite-hite guarho ajar honon jale paingotonon ni ido Tuhamu nasa nahuhataoni Tuhamu ido sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya pargogoi mahami mangulaon nahobar tupati ini. Amin. Tabegi mai depujian sian kor ama.
Maret de mahita. Patadahon matuaru dosana huni dope akana paholangau siande batatahe asato potakui tutuhaku Jesuse jalaan paluaona seando sasa luhutna. Todesa ajari aku jalato guto guma asa amar pangalaho nabadiana tama sai pamu jurohaku mangoloi hatang tonton asamo loro ajalhu sahata tu ingananmu. Tatopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di benua gijang, hodo na patupahon hasisani dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham di hami akan mengarsakot dosa nami. Saya sahapi matuha tubagasan rohanami hasisani dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alaya sahot rohanami marhapor siaon, lau mangkotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pelian na mangulu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani, naung mulak mangolu do jala di siamu ni debata do ibana mangod dihon hita. Hasangapon ma di debata na dikijang. Maret de mahita. Roma Homa Rasi Roha Sai Pagirgir Rohako Mangedeho Dengan basa Nilehonmu Diawo Tiru aku
debata turpuk epistel di hari minggon, tersurat di sada Musa 40 sada ayat 30 pitu, sahak Rodi ayat 42, tajahama margati sori. Dengan mahatai di rohani Raja Parau, dohot di rohani akan naposona sudena. Dungi di dok Raja Parau matu si Joseph. Dung di pabotoh debata tu ho sudenai, danga dong jolma nau patas maroha jalan nau pistar siakko. Akup ni nin Raja Parau madok si Joseph. Idama nungo pasahat tuho sadok tano misiron. Ido sahatna martua do natu mangihon hatani debata jalan na piopsa. Amen. Tabegema ete pujian syakor ina Kamis.
Marede mahita. Naku hati dakon rame, agogon mi toto, paluahon namar dosa, nang parjahat na bolo, ingananmu rohanami, tonde papulik rohanami gabe pangoloy diho asa parsahalahan lau maka tidak konmo ingananmu rohanami tonde memang kohini pakedo kolunami gabe ulami. Ta tidak kumaha porsiaut tai, songon nahina tidak kunidongat tasa porsiaut di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea seton di perbadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di are patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pa mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di perbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria atau panelak Kristen akan nabadia, doho dihasani dosa, doho dihatai namadok, mulak mangulu dosogot daging nihalak naung mate, doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema ede pujian kor sola gracia.
Tabege matiting ni huriata. Salom. Tabagema jo titing namasa dohot lao si pamasa diuriata. Titing huriaka BP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Minggu Pentakosta pertama. Pesta perjolo perningotan hasa sauritor di Purbadia. Topi minggu huason itor di Purbadia na pasadahon. Na perjolo di hari Selasa tanggal 21 Mei 2024 di Patupa pertanggung sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga D Tambunan Boru Sihombing, di sektor pitu di bagas ni keluarga A Sihombing Boru Siregar, di sektor walu di bagas ni keluarga E Situmorang Boru Lumbar Batu. Doho dari Rabu tanggal 22 Mei 2024 pertanggung sektor di sektor sari di bagas keluarga R Siahan Boru Siregar, doho di sektor 2 di bagas keluarga Nyonya Sagala Boru Hutahayan, di sektor onom di bagas ni keluarga R Simbolum Boru Nenggolan, alamat Boe Mataida di titing ni Huriata. Obat tu data na masuk di Huriata torop ni ruas na maulang tahun di bagasan minggon godang na opa pulsia halak. Hatan di bata imanata surat di Sari Tesalonik 5 ayat 10 lalu. Madok mulate mahamu siala salu na ay ido dipanggilo di bata siya namu marhite-hite Kristus Yesus. Tusude ruas ni Huriata na maulang tahun hupasap hamima selamat ulang tahun panjang umur de batama nama dongani hut masu-masu. Patuluhon anak lahir. Di hari Kamis tanggal 10 Mei 2024 di bahasa-bahasa Tuata do sada dadanak bawa di keluarga R Aritonang Boru Samosir. Hipas do dadanaki suak songoni nang natoras nape. Maringana na sida Jalan Sentosa kenangan walu nomor 85 masuk sektor sada. Paupaton pindah jemaat. Memuka sadarion pidahuria ma keluarga bona pakpahan do inang Merliana Boru Aritonang rap doh dak sahalak dak danak bawa pida turia HKPP pakpahan resort pengaribuan distrik 2 Silindung maringanan di Perum Artas Blok AS opat RT 022 Samarinda masuk sektor sada. Palimahon peringatan hari turunnya Roh Kudus manang Pentakosta. Sedarion ima ari parningotan hasaruto di Purbadia. Pariminggota masuk songona somal. Dohot di Marsugo Senin tanggal 20 Mei 2024. Di Patupa Huriata do ibadah Pentakosta paduahon. Pariminggota masuk pukul 10 siawita. Pinangidohon tuganub ruas asa madohot parminggoni. Dohot tupungan kor asa patupon ede puji-pujian di parmingguoning. Paunopon jemaat 70 tahun. Duk siduk tiktingon di patu paureta do pasat ulos turuas nang marumur 70 tahun. Tapasahat ma ulosi tu inang nyonya simbolon boru si majuntok siak setosada. Dohot tu inang nyonya si tua manulang boru si haloho sian sektor tulu. Papituhon rapat resort. Di hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024 pukul 10 wita di Patupa do rapat resort agenda rapat pemilihan fungsional resort. Maringanan di gereja HKBP Sentosa peserta rapat. Pendeta resort Kanu Pangula Nagok Tiki Ganu Parhalo Resort periode 2020-2024. Sahalak mewakili Parhalo Siang Ganu Puria. Sahalak mewakili Parhalo para tahun Siang Ganu Puria. Sahalak Ganu Dewan Siang Ganu Puria.
don sahalak mewakili sian garup kategorial. Rapat priorisasi PPND dan PPED. Di hari Kamis dan Jumat tanggal 27 tanggal 24 Mei 2024 maringanan di Hotel Horizon Sagita Balikpapan dipatupa rapat priorisasi pengurus PPND Manang Persekutuan Pemuda Naposo Distrik Dohot PPD Manang Persekutuan Perempuan Distrik. Utusan Sian Huriat Tamat Dohoti rapoti ima pengurus perempuan, ketua dan sekretaris, do pengurus Naposo, ketua dan sekretaris. Pasiaun PR Remaja Dohot Naposo. Di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 pukul 10 siawita di Patupa do PR Remaja Naposo HKP Sentosa pinangidohon matuganu remaja Naposo asa madohoti peremaja do Naposo siak kami sunggul-sunggul tuhita dakana toras bulan do yana kota remaja Mang Naposo asa tasungguli asa ro tu ibadah PAI matang hari Sabton asa didohoti ka yana kota. Gotong royong sektor. Telah terlaksana gotong royong dari sektor Tolu pada hari Jumat tanggal 10 Mei 2024 lalu. Laporan keuangan radak pada usaha merinciana ada nangadong di seri di setiap grup sektor. Walau kujahau kami songon total keseluruhan hepeng nuhuriata bertanggal 14 Mei. Nah perjolo total hepeng nuhuriata bertanggal 10 Mei kas huria perpapesima 137 juta 75.070 rupiah. Pembangunan 5 juta 110 rupiah 172.000. Kategorial ono 46 juta 410.000. Jadi total nih hepeng niuriata pertanggal 10 Mei ima 244 juta 616.045 rupiah. Jadwal organis titik parhepengon boima taida di lembaran titik naung diser di ganup di pasu tiota ma huriata songonima jo titik namasa dosi pamasa niuriata di mingguta saderon botima. Hurian itu hatta hobar tu titik ni huriata sadarion adong dua halak ruas ni huriata nama masuhi umur 70 tahun. Hobar tu program ni huriata pasahaton ni huria ma ulus 70 tahun maka lason umur nagajang naung pinasahan irebata tu nasida. Alani laho patupahon ulaunon parjolo mahita marede sian bukede 754 ayat sada laus disomaro inang na dua dohot sudi keluarga na mangihuton pasahaton ulaun ulos 70 tahunon. Marede mahita. Goklas ni roha doa dingolukon goklas ni roha doa dingolukon totong dingolukon mauliate goklas ni roha barikan holong di Tuhan dia mauliate goklas ni roha baringan holong di Tuhan dia. Hurian ni tu hatta taha
Hirim do akka umur nagajang di pasaha debatatu hita ganuk. Debatado na puna pertikian. Debatado na mangalehon hosa hanguluan. Alanita rajumi do molo di luas debata hita 170 tahun, bahkan dieak 120 tahun. Saita hirim ma gogo dohok las ni roha pasu-pasu dohot hasol hoton tu debata. Alani hujahama sian hatani debata na sinurak ni parpesalmen taringot tu hirim ni rohata dia ka umur nagajangi. Ima di pesalmen 10 ayat 10 dohot ayat 12. Ari-ari ni tahun nami itap ni 70 tahun doi. Jala molo marhagugoon situtu di eak do 80 tahun. Jala hinadenggan nasida do hangaluton dohot halu jaon. Ay hatop situtu do laho salpu jala habang do hami. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami. Alani dihamui nang nyonya simbolon boru si majutak dohok diinang nyonya situa si manulang boru si aloho. Obartu naung ditiktikon ni huriata sadarion pasahaton ni huriata maulus 70 tahun. Jala mardongatot tangiang mahuriata pa borhatok kamu laho makalason umur nagajangon. Jala huriata tumangyakon asa anggiat lam gajang umur muna. Lam marhahi pason, marhaguguon. Lumobi torang tiur rohamuna. Mardongaton tuhani ganupari, ganuptiki. Laho tumangyakon akka pinopar muna. Akka sisolhot muna. Lumobi maditikyon ala rodo na sidatong manaksihon. Dinamajalu ulus umur 70 tahun kamu siatongan huriat tahun. Alani sahak manauli sahak manadinggan ditupak debata. Jala di bagasan pakirimon na mangulu mahamuna. Lahu managam akka pasu-pasu ni debata tujuluan narion. Jala tarpasu-pasu masudi pinopar muna. Amin. Mardo pako tujulu ma. Martangi yang mahita. Wale Jehovah Tuhan nami. Marhite huriam. Marlas niroha sadarion. Di parningotan haroronitod di parbadia. Jalatong marlas niroha hami. Dinang pinasahatmu umur nagajang. Tuina nami. Nyonya simbolon borusi manjutak. Suang songoni matu ina nami. Nyonya situasi manulang borusi aloho. Di bagasan parmingguan namion. Di pasahat huria moddo ulus 70 tahun. Makalason umur nagajang na pinasahak mo tunasida. Atong songon uli ni ulusima. Haulion ni ngulu nasida. Rodi sudia kapinopar nasida tujuluan narion. Songon gajang ni ulusima. Songon ni mapangiduan nami gajang maumur nasida. Bahenonmu jala marlas ni roha.
tujuan nyarion. Pasu-pasu ma sudiak ka si solohot keluarga rodi aka pinopar nasida martabata bilangan nasida bahenonmu jala dapotan hanguluan namarlas ni roha tarpasu-pasu mau liati madiho Tuhan atong sahapon matu nasida roha natorang roha natiur toktong makanguluhon hapor siaon pakirimon dohot holong ni roha. Asi maroham urupi masudi keluarga lumubi amanami aka na solhot dohok nasida gabi aka parsaripion na say marlas ni roha nasida sahatu na saur matua jala toktong marlas ni roha. Asi maroham marhiti Yesus Kristus jalo mahami martangiang tuho. Amin. Uhut mahita marede, tapa pumupilian sada A dohot sada B. So
Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Salom. Hurian ni Tuhata na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus. Minggu Sadarion di Guarima Minggu Pentakosta. Minggu palimapuluhon dung hehe Yesus sian namate. Jala di patongon tuhita topik Minggu Sadarion huaso ni toddi parbadia na pasadahon. Pujahama barita nauli di hita hobar tu Minggu haror ni toddi parbadia na tersurat di Ulau ni Apostel bidu 2 ayat sada rudi ayat 10 tolu. Songnon ma didok hatana. Jadi dung Jepang ari palimapuluhoni manang Pentakoste punguma nasida saluhutna disada inganan. Jadi masa ma topu suara sian gijang songon parngongos ni alogo nagogo mamulus. Gabi digohima sadok bagas hudulan nasidai. Jadi tarida ma dinasida sumantudila ni api na marjillam-jillam disonggopi ma ganup nasida. Gabe goktod di parbadia manasida saluhutna. Jadi mamuka marpakuling na asing manasida. Marguru tu pangalehon ni todi itu nasida makatahotsa. Alayadong maakka Yahudi na maringan di Jerusalem. Halak na daulat sian saluhut na bangso na diturun ni langit. Alay dinamasa suarai marpungu ma natoropi. Jadi terhalomong manasida ay ganup ubege nasida makatahon di hata nabi. Jadi tarmali manasida saluhutna jalalongang akanin nama dahalak Galilea saluhut nasida nama katai. Buasa ganup hitau bege di hata hasomalat tabi. Halak Partia, dohot Media, dohot Elamit, dohot akan namaringanan di Mesopotamia, di Judea, dohot di Kapadosia, di Pontus, dohot di Asia, di Prigia, dohot di Pampilia, di Tanah Misir, dohot di akaluat Libya, natukan Kirene, dohot halak Rom, namaringanan di Son, akahalak Yahudi, rodi aka parguru, aka halak Kreta, dohot halak Arab. Di hatat tabido itabigi di hataon nasida, aka ulaon habalgaon ni debata. Jadi tarhalomong manasida saluhutna. Jut bema rohana akanin nama sama nasida namarhua doi ulaning. Alai mangicahi do nadiba. Akanin nama go anggur na tonggido nasida ido yanggo sahana. Kadamang dainang na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus. Siyan na jolo nunga mangula toddi ni debata. Molo taparohaw na kinepistel na digohi toddi do si Joseph. Boy ibana, majalo si lehon-lehon, laho pajojorhon, nipi ni Raja Parau. Menterjemahkan mimpi Raja Firaun. Jala marhite huaso ni toddi ni debata di ibana, gabe patukon akalas ni roha. Bahkan mabahini bana uluan nomor 2 di Mesir. Oleh roh Tuhan, maka Firaun mengangkat dia menjadi nomor 2 di pemerintahannya. Di leho matu ibadah huaso, marhite na mangupat cicinna. Ipasahatu si Joseph.
Di bahen muse ulus sian surta sebagai simbol bahwa dia diangkat menjadi seorang penguasa. Bahkan nasa naadong di Sipiraun sudah di rakyat nai di pasahat tuibana asaibana manguluhon. Ima molotod di mangula. Moro di pada narobi di guari may toddi ni debata. Jala di pada nai baru di guari may toddi parbadia. Tiki manai Yesus tu banua gijang. Imanang ta rayahon di hari Kamis tanggal siamei na salpu. Nunga dijanjihon pabua ikon rodo toddi naguk haguguoni di hati Indonesia roh penolong. Asa marpungu masih siani di Jerusalem di sadainganan. Jala iman atarayahon diobason hari ke-50. Dung hehe Yesus yan namate. Nung ngadigohi digenapi apa yang dikatakan oleh Yesus tentang firman bahwa Roh Kudus, Roh Penolong akan turun atas orang-orang percaya. Diberitahu si Lukas maun di Ulaw ni Apostolon di surat Tonibana. Sungod dia ma haroron ito di pabotohon ibigi ma sungod parngongos niya lugo. Jala mardongaton api na marjilam-jilam songgok ma tu akka naprosyay tu akka sisiyani. Amanginang taboto do debata hadir dalam kuasanya boydo marhiti alugu boydo marhiti api. Di pada narobi gudang dojupak kita akapadohani termasuk saat Musa pajupang doh debata di Gunung Horeb. Makatai do debata sian tarbigi sian semakduri na mardongaton api. Alaydang matutung semakduri itu tidak terbakar. Suara Tuhan terdengar. Asa ido nang nataida diharoroni toddi parbadia to kasisean songon dila niapi dan marjilam-jilam tapi mereka tidak terbakar. Molo secara realita amanginang molo adong api manurbu sada jabu gugomusia lugu balam hatok do terbakar. Tapi ini tidak. Jala ido nataida di kesaksian ni si Lukason. Api juga menyimbolkan pemurnian. Asa marhite api di papi tama. Rohaniak kasisiani. Asa gabe parroha nauduk nasatia namar napunahon holong tu debata do tudongan na jolma. Namangihu tamanginang peristiwa Pentakosta. Dakolat di pada narubi masa. Nunga terjadi di najulu. Pentakosta bagi orang Israel. Halak Yahudi. Ima ari panen. Malah di batak di guari gotilon. Ala nunga menjadi tradisi di nasida. Asa marhite Pentakosta itu semua ruas ni Huria. Hala Israel marpungu ma di Jerusalem. Sian berbagai luat termasuk ma nasida na di perserahan yang merantau akan pulang sekali setahun ke Jerusalem merayakan Pentakosta. Merayakan hasil panen, hasil kehidupan mereka, hasil pekerjaan mereka. Imana perjulu. Nah paduahon Pentakosta juga dirayakan sebagaimana mengingat Musa menerima hukum Taurat di Gunung Sinai.
Jala disido si Musa majalo aturan nihala Israel. Di surat matu 2 batule hukum Taurat pertama sampai keempat di Nasada, kelima sampai 10 batu yang satu lagi. Dan itu dituliskan lewat api yang dilihat, disaksikan oleh Musa dan Joshua. Alanya kamanginang Pentakosta juga menjadi tradisi nyakana Persea. Jelas sahak mai nang di Aroroni tod di parbadia songon na ni Yesus. Dung manakko ibana tu banua gijang. Diari napa 50 honi Roma tod di ima tod di na marguguihon akka na Persea. Mataida na masa dinasida manginang. Hobar tu panura ni si Lukas di ulam na postelon. Didok